txhob tu saum YouTube. Yog li no zaj lus no kuv yuav hais mus rau tus Hmoob uas muab cov ntseeg ntaus na, nyob rau hauv lub xeev Xi Mas Kais, yog lub huyện Xi Mas Kais nyob rau xeev Lào Cai na. Ua ntej tshaj plaws no kuv yuav los hais kuv thov zam txim rau txhua leej txhua tus, cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tuaj txhawb nqa thiab tuaj comment tuaj đăng ký subscribe rau kuv channel. Yog li no ces kuv yuav hais txuas ntxiv kiag ntawm no mus ntawm na. Hais rau koj no tus ntsej muag hu ua Tij Xeem Yaj los yog Zaj Xiau Xi na. Koj kuj tau ua ib qho tub ceev xwm kav zej zog nyob rau yav toj siab nyob rau lub xeev Xi Mas Kais. Tsis tsim nyog uas koj yuav los muab cov ntseeg puav ntaus ua dog ua dig hauv lawv vaj lawv tsev li koj ko na yom. Koj ua ib qho tub ceev xwm me me nyob tau kav yav toj siab, peb teem peb hais lus Nyab Laj mas hais tias koj yog phó trưởng công an xã. Koj ua txhaum txoj cai rau loj dhau hwv rau teb chaws Nyab Laj no lawm na, koj puas paub hais tias yus yog ib tug tub ceev xwm los sis phó trưởng công an xã yus tsis tau muaj mus ntaus neeg ua dog ua dig. Ua ntej tshaj plaws koj muab lawv ntaus li no lawm ces yuav txhaum txoj cai. Lawv vim tias lawv nyob lawv vaj lawv tsev no yom, koj muab lawv ntaus li no ces ib nrig no ces ob peb nrig no rau lawv no, ces kuj yam li koj lam yog ib tug tub ceev xwm tab sis koj tsis tau paub txog luật hiến pháp nyob rau điều 23. Koj kuj tau muab cov ntseeg ntaus dog dig nyiam no nyob rau txhua txhua lub teb chaws nyias li ntseeg nyias tas tib si lawm ces tsim nyog koj yuav muab lawv ntaus ua dog ua dig li no na, koj tus ntsej muag koj thiaj yog Hmoob thiab. Kuv yuav qhuab qhia rau koj na, ntsej muag Xi Xeem Yaj los Zaj Xiau Xi ne, koj tus dev ko koj ua dog ua dig li no na yog koj muab cov kwv tij Hmoob ntaus ua dog ua dig li no na yog koj tsis paub hais tias tsam ib hnub twg cov kwv tij Hmoob tus ntawd thiaj yog tus yuav pab koj, cov kwv tij Hmoob thiaj yuav pab koj no yog koj tus dev ko koj ua dog ua dig li ko. Koj ua zoo koj niag kav qau xwb na yog koj nom twb tsis paub txoj cai, nom twb tsis paub txoj cai txoj luật hiến pháp hauv công an li na. Koj yog ib tug nom ib tug công an tub ceev xwm koj yuav mus ntej tshaj plaws koj yuav mus qhuab qhia lawv, koj tsum hnav koj ces khaub ncaws rau khau tawv tib si raws nraim txoj cai hauv teb chaws ua. Koj hnav zoo koj niag kav qau no cov neeg mus ua teb los xwb na, yeej lawv zoo cov ntseeg pawg ntseeg Xi Mas Kais zoo heev na, yog tias nyob zog raws li peb pab pawg ces koj mas tsuj kiag li na ntsej muag dev. Kuv hais tias twb yog lawv no yom, yog tias yog kuv mas ntshe koj tuag tsis koj nplaig kawg los av li koj yeej kawg tuag xwb ne ntsej muag, koj yog tus tub ceev xwm koj ua dog ua dig zoo li ko na. Cov nom tswv loj thawj coj loj na lawv twb tsis ua li, twb tsis txwv tej cai kev cai ntseeg na, koj tus ntsej muag koj, koj xav xav ua nom loj thiab koj xav ua dog dig. Nim no pawg ntseeg coob li coob na koj xav ua kom koj nce tus loj no tus ntsej muag ruam zoo koj ko ces yeej nce tsis tau li os ntsej muag. Puas paub ua li koj ko na mus txhom lag luam tej ces lawv muab koj ncaws thiab lawv muab koj niag qau plhe ntiag pab koj, cov pab koj ces koj kwv koj tij koj zej koj zos nyob hauv lub zos peb cov Hmoob xwb las. Koj tus ntsej muag dev zoo ko na ua dev raws quav li ko koj tsis txaj muag los koj tus ntsej muag ruam ntsej muag dev. Hnub twg yog Nyab Laj tsis muab koj niag poj niam tsoob los sis hnub twg muab koj niag poj niam tsoob ces koj hais tsis tau koj mus hu koj cov kwv tij Hmoob tuaj pab koj thiab na ntsej muag. Tus yuav pab koj ces koj kwv koj tij yog koj cov Hmoob pem zej zog xwb pem toj siab xwb os. Hnub twg lawv muab koj niag poj niam tsoob mas tus kwv tij twg yog koj neej koj txha koj niam koj txiv xya no thiaj li yuav pab koj na. Ev qe neeg zoo ko, niam muaj plhus ntes neeg rau dog dig twb tsis hnav tsho li ko na, yog kuv mas koj yeej kawg tuag tsis koj yeej mag ncaws koj noob qes yeej kawg tawg ntsej muag ruam. Nim no pawg ntseeg na ntseeg thoob ntiaj teb no qab ntuj khwb no tsis hais teb chaws Nplog teb chaws Amelikas teb chaws Nyab Laj los ntseeg tas mas mob koj niag kav qau cas. Tus ntsej muag ko zoo li koj ko niam muaj plhus mas pob taub li pob taub me li me dab tuag dab tuag mus mus los los li ko, koj tus ko mas kuv tsawv nthos koj caj dab txhos nqa xwb yeej kawg tuag ne yog tias koj kuv nyob ntawm ko na. Koj tsis chấp hành theo điều lệnh của luật Việt Nam na. Lam yog ib tug tub ceev xwm ua kawm ntawv qis qis xav xav ua nom loj xwb thaum lawv koj txhua nqa nyiaj mus xiab kom koj tau ua tus loj tab sis qhov tiag koj tus ruam tshaj. Hnub twg yog hais tias lwm tus tuaj muab koj niag poj niam tsoob los sis muab koj tua ces koj thiaj li paub hais tias tus twg yuav los tus pab koj no ntsej muag. Ntsej muag Xi Xeem Yaj, koj tus ntsej muag uas nyob rau Xi Mas Kais ko yog koj muab pawg ntseeg tau ua dog ua dig hauv lawv vaj lawv tsev li ko, kuv tsis pom zoo yog tias kuv tuaj txog kuv muab koj niag qau zuaj muab koj noob qes plhe. Koj tau mus ua dog ua dig mus pab los cov nom loj, cov nom loj twb tsis hais na koj cia li mus pab los yog li no ob hnub cov nom loj tseem Nyab Laj muab koj poj niam tsoob ces koj mas hib koj puas tuaj mus hu cov kwv tij koj muab ntaus los pab koj ne ntsej muag. Nyab Laj yuav pab koj los yog Hmoob yuav pab koj, koj ua dog ua dig li ko tsoom Hmoob cov ntseeg yuav pab koj los yog cov tsis ntseeg yuav pab koj na. Feem ntau nyob rau kwv tij ntseeg uas lawv thooj siab koom zws rau no lawv tsis ua dog ua dig ntsej muag dev ruam li ko. Thiab ib tuaj koj yuav tsum paub hais tias xob maim tshiab niam no yog nam nữ bình đẳng, poj niam txiv neej vaj huam sib luag na peb Hmoob hais na yog. Nyias no nyias nyiam li cas los nyias ua nyias, nyias nyiam li cas nyias ua nyias twj, nyias siab xav raws li nyias siab ntxhawm, tsuav yog tsis mus tua neeg txhaum cai. Koj tus ntsej muag koj ib hnub twg tias koj mus hauj lwm deb lawm no yog cov neeg tom tej tuaj muab koj poj niam tsoob kiag no ces koj yuav hais li cas, koj mus ua cov neeg ntseeg ntaus ua dog ua dig li no na. Tus ntsej muag dev Xi Xeem Yaj uas nyob rau Xi Mas Kais los yog koj tsis tau txawj ntse kiag rau kuv qhia rau koj ces koj yuav tsum xyaum kawm peb plaub xyoos ntxiv thiab koj thiaj li txawj txoj me kev cai Nyab Laj. Koj tus dev ko yog hnub twg tias kuv tuaj txog no ces kuv yuav muab koj poj niam tsoob no koj saib thiab koj tua puas tau kuv koj ntaus puas tau kuv na koj tus ntsej muag Xi na. Kuv tus no yog ib tug neeg muaj nyiaj ntau yeej tsis ntshai leej twg li, tseem tsoob koj poj niam los yeej muab nyiaj nplawm sim koj tua koj ua ntej xwb. Koj tsis ntshai os, koj tus neeg koj ua ib qho nom me me nyiaj hli nyuam qhuav yog 2 nyuag lab nyiaj Nyab Laj na yom, qhov tau 100 dus nyiaj dollar xwb na es koj muaj plhus rau ib lub hlis diam na. Koj ua ib lub hlis diam twb tsim nyog koj txoj kev caij tsheb mus los tej toj tsheb na yog niag fov tseem koov am xav niag me me li koj xwb txhob muaj plhus mas yog. Peb cov neeg ua zog no na ua zog xwb ib hlis npawm tshaj tau 10 lab na, koj tsis tau khav li koj tus ntsej muag ruam li ko na. Tseem txawj ntse tshaj koj ntau na. Hais rau koj hais tias koj yuav tsum xyaum ua neeg zoo mus, koj ua dog ua dig li ko, koj tej nyiaj hli me me li ko xwb yom, tsis txaus koj noj tsis txaus koj haus li. Koj yuav tsum ua zoo hlub pej xeem Hmoob mus koj thiaj tau txoj kev ncaj ncees na yawg. Yog tias koj ua dog ua dig no koj puas tau hnov 100 lab dollar rhuav tshem tus neeg phem nyob rau teb chaws Nyab Laj no los? Tus neeg koj ko nyob rau hauv peb pawg ntseeg no lub sib teg xwb na, peb xav zuaj hnub twg koj yeej tuag tuag hnub ntawd xwb, tsis tsim nyog koj yuav mus ua dog ua dig rau cov pej xeem Hmoob toj siab kev ntseeg. Qhia rau koj tias peb cov ntseeg no na yog peb tsis tuyên truyền ua dog ua dig, peb tuyên truyền tôn giáo, kính tôn giáo Việt Nam na na. Peb tsis zoo li koj tus ntsej muag ko niaj hnub mus ntxhom neeg mus ntxias neeg ua dog ua dig rau ub rau no los yom, tus neeg me me li koj ko lawv tua hnub twg ces tuag hnub ntawd xwb na yawg. Txhob mob noob qau lawm, hnub twg kuv tuaj txog ces kuv muab koj poj niam tsoob rau koj saib seb koj puas tau phem koj puas ntaus tau kuv na yawg na. Tus ntsej muag zoo li koj ko na ntsej muag xis xeem yaj nyob rau Xis Pas Kais. Koj tus koj nyiaj hli nyuam qhuav yog 2 triệu 2 lab dollar xwb, 2 lab xwb tsis tau nto 2 lab dollar thiab na. Twb tsis tau txaus li npaum kuv ua dag ua zog ua liaj ua teb na yawg, twb muab poj niam txiag no koj xauj seb koj puas yuav hais tau li cas, koj puas yuav tua tau kuv. Ib tug twg yuav pab koj, Nyab Laj yuav pab koj los yog Hmoob yuav pab koj na? Es koj cov kwv tij niam txiv xya yuav pab koj los yog pawg ntseeg pab koj los? Kuv muaj nyiaj ntau heev kuv xuas nyiaj nplawm xwb kuv yeej tsis ntshai leej twg li na, nyiaj nplawm ces yeej tag xwb na, nyob tau teb chaws Nyab Laj tam sim no na. Yeej tsis muaj neeg ua tau cas rau leej twg na, nam nữ bình đẳng nim no na, ob leeg sib nyiam yeej ua tau, kuv yeej tsis ntshai koj li. Koj cia li tso tseg koj txoj kev ua txhaum na, koj tsis ua txhaum no ces kuv yeej tsis hais os, tab sis koj yeej ua txhaum ib ntaus neeg thiab na, nim no na ntaus tau neeg na. Koj tib tug tib neeg xwm tsis tsim nyog lawv muab koj tso saum YouTube los saum Facebook dua hais ua dog ua dig ua riam ua npua ua dev ua npua rau koj xwb na. Koj tus ntsej muag dev ruam muaj ruam tiag tiag, tsis tseem dev rau koj na. Hnub twg kuv tuaj txog ces kuv muab koj niag kab qau plig, muab koj niag qau txiav, yuav tuaj muab koj niag poj niam tsoob seb koj yuav hais li cas. Koj ua puas tau cas rau kuv, yog koj ua rau lawv pawg ntseeg ntawd tsim txom siab kawg siab ntsws kawg nkaus li na. Koj xav tias koj ua ntawd yog ib qho chaw zoo, ua ntawm ko ib qho chaw tsis zoo tsis ncaj ncees rau yus haiv Hmoob na. Koj tus ntsej muag dev xis xeem yaj ko na.